Importante may-ada pulis. Kay danay may-ada mga bulay-og nga mga motorista nga nakakaraog la hiton TOMECO, kay ba kay TOMECO la, kay ba kay sibilyan la, kay ba kay waray pusil. Baga nakakaraog hira, madali la nira pag-ato-atohan. Ha? Pero kon may pulis, nagaalang. So, kinahanglan siguro, ito na aton TOMECO, kay PNP, mag-partner anytime, every time, ha? Hiton mga operation. Kon may-ada, kuan, lugar an pinupustihan hiton TOMECO, kinahanglan may pulis gihapon. Kay para may-ada makakaresponde, kay maaram kamo, yana nga panahon hiton social media, baga naduro na ining kabaga empowered it aton mga tawo. Baga too much entitlement ngan pagiging empowered, hin diri nahalugar. Adi man. An aton mga TOMECO, may-ada na kon diri baga naobserbaran nga akon pagkinita, malaw-ay nga mga panhitabo, malain panhitabo. Nga an aton mga TOMECO, an aton mga enforcers, baga-baga ginhaharas na ha kalsada hit aton mga motorista. An akon usa nakita ini an usa nga hitabo hin babayi nga regular an iya video, regular an iya rapak-dapak dida niya nasaragan, iya ginmamanduan an TOMECO nga panikitan an ngatanan dida nga baga nakada nga mga kun ano nga nagpakaparada. Kay hiya ngay-an gintikitan. Kay nakadto didto liwat, iginbayaan an iya sarakyan hin usa nga lugar kay gindidiri. So, an iya baga retaliation, an iya baga pag-ato, baga iya gin-atenderan gud niya an TOMECO. Nga iya, "Hala, tikiti ko na ito, tikiti. Didto, panikiti." Regular an iya rapak-dapak nga baga kulang la niya baga pagrabutan siguro an enforcer. Pero diri maupay. Amo tak sinisiring ini nga baga total, ini nga kuan na, sobra na hin ka kuan, ha? Ini nga over empowerment, ngan hin baga over entitlement. Ini, mga nasobra na iton kabaga mga empowered liwat. Nga siring ko, it aton mga TOMECO, iton TOMECO under city government. So, kon may-ada unta mga legal nga mga angay atenderan, dapat to the rescue dayon it aton city legal office, ngan ito na aton, kon may-ada legal officer iton TOMECO itself. Kay ano, nakakasiring ako nga baga nag-uusaan it aton mga powerless nga mga TOMECO, nga baga ginhurat-hurat na la didi gawas, nga adto ha akon pagkita, may-ada na hadto violation nga motorista nga ginhurat-hurat niya an TOMECO. Nga dapat ito inaaksyonan hin legal, kay basi baga man himamaan iton mga nanunuyaw na la nga mga sobra ka mga empowered, mga entitled nga mga motorista kalsada. Kay nakakatamay siguro kay TOMECO la, ha? Adi pa, ano sa? An didi ha may San Juanico. Didi may San Juanico. Baga may usa nga bulay-oger, usa nga vlogger nga baga ginpara han TOMECO, ginbe-verify kon may-ada niya dokumento, imbis nga magpakita hadton iya, han iya dokumento, lisensya, rehistro, kun ano, regular lugod an rapak-dapak nga bagan machine gun an baba. Nga an TOMECO na lugod an ginmamanduan nga magpagawas hin, ano ito, operation permit kuno. Hiya na lugod an nangangaron dokumento. Nga nalurong na ini, nabalikad na ini nga sitwasyon. Nabalikad na. An TOMECO lugod an ginhurat-hurat, amo na gin-aaroan han operation permit. Samtang hiya, nagbibinidyo, nga an TOMECO, sige niya rapak-dapak, ginpipinambusahan an TOMECO, ha? Kay hiya ngay-an baga ginhihimo nga content. Kay vlogger man ini hiya. Diri maupay, ha? Disrespect iton hin usa nga otoridad. Remember, it mga enforcer, mga TOMECO, mga otoridad iton. They are law enforcers, ha? Law enforcers hiton trapiko. So, mga otoridad hira nga danay la ito ba nagkakamuring-ot, ada hiton kakalsadahan, gintatapo-tapohan, ginpapamahura hit balhas, makalilisag it ira sakripisyo para la matuhay it aton pagmando hit trapiko. Although may-ada mga akusasyon nga baga may-ada liwat diri maupay nga binuhat it pira nga mga TOMECO, pero ayaw paglahata. Ayaw pagngatana. Ngatana na. Ayaw pagngatana na. Nagkakaluwas, ha? Kung sa Tagalog, wag lalahatin, ha? Kuan la, ini ka nga, maaram kamo, kun waray ka problema, ito usa ka motorista, kun bi-verify ka, kun waray ka problema, waray ka man angay kahadlukan. Pagsiring lisensya, ihatag tim lisensya. Rehistro, ihatag tim rehistro. Pagkitaa hiton nga rehistrado ka, lisensyado ka, papalakton ka man hiton. Kay ano nga kinahanglan ka makigrinungag hiton otoridad hiton TOMECO, pulis man dida kun ano, highway patrol man dida kun ano man, kay ano kinahanglan ka makigrinungag, imbis nga ipakita mo lugod it im dokumento, kun gin-aaruan ka lisensya, ipakita it im lisensya. Kun gin-aaruan ka hin rehistro, ipakita it im rehistro. Ha? Asya man la iton. Pero kumbaga, danay, ito nimo pagpinakaisog-isog, ito nimo baga defense mechanism, kay may-ada ka sala, may-ada ka batal, nagpipinakaisog-isog ka na la, damo it baga biro-video, diri maupay. The more dapat ka ngani pagdakpon. Kay, kuan iton, ining disrespect na iton, harassment na iton. Aron mamay ka la it imo pagginmamanduan. Adi, adi, dakpa, dakpa. Ito, ito, dakpa, dakpa, dakpa. That is not your business. Diri mo iton. Ikaw la gin-aatindiran, so ikaw it pag-address it im problema. Pabay-i hira kun diri naatindiran, pa kay ada ka man maringasa. Ada ka pa maringasa. Ano ba binubuhaton nimo kun parahon ka, ihatag it lisensya, ipakita. Ipakita it rehistro. Kay kun pagkita nimo nga waray problema nim dokumento, katapos ginhimo-himoan ka hin kun ano nga sala, dida pagreklamo. Pero ini nga binuhat, ini nga vlogger, ha, nga waray ngani maghukad ani dokumento, gin-aaro, waray hukad, waray pakita, nagniniyaw-yaw lugod hin kun ano-ano, pa diri maupay. To me, akon pagkita, usa na ito nga harassment. Nga kun nagsinisiring nga dapat magpartner iton TOMECO ngan iton pulis, nga kun diin may-ada dida kuan, TOMECO nga naka-duty, may-ada gihapon pulis. Nga baga, kuan nira, buddy. Diri alalay, buddy. Buddy-buddy nira. Buddy-buddy ba? Partner, partner. Kay sugad adto, dapat atindiran na adto hin pulis. Kay pulis man it may power magdakop hin mga sugad na ito. Ha? Kakap, igo-hold ka. Ano ba ini nga im trabaho nga kuan ka man, arogante ka man? Sugad iton. Kay aron man it aton mga TOMECO intalon. Ngan kinahanglan na akon pagkita, it aton TOMECO liwat, baga empower hiton aton legal. Ha legal nga mga aspeto, ig-empower, ano it ira dapat igbabaton pag mga sugad hini, ano it ira mga gios, kay intalon, kumbaga, nahisasakban hin kuan iton, hin motorista nga it baba, paro-pareho hiton missile dida ha Iran ngan ha kuan, Iran ngan hiton Israel nga regular rapot-dapot hit baba, baga nababarahiboan. Baga nalikay na la hiton kuan, hiton samok. So, amo ini. Ha akon pagkita, eksaminon ini hiton TOMECO. Eksamina ini niyo it mga sugad hini nga mga panitabo kalsada, kay diri maupay nga ha akon pagkita, nababastos na it aton mga enforcers, an aton mga taga-TOMECO. Ako, diri ako kay baga naugop, kay diri makit dida kuan, bahin nga TOMECO. It akon ginkikita, iton baga, iton mga eksakto nga pamatasan. Mga otoridad iton, mga otoridad. Ngaran la iton hira baga nag-iiritom na, dahil mga lubad na iton mga uniporme, mga otoridad iton ha enforcement on traffic. Ngan dapat hira, ngaran la it mga lubad na ira mga uniporme, ipapamahuray, nag-iiritom, kay ada kalsada paso-paso, labi na yana, kay mapaso-paso. Pero tagan naton hiya hin respeto kay mga tawo iton. Labot la nga mga tawo, otoridad iton ha kalsada. Pag-abot ton traffic, pantrapiko nga mga himangraon. Ayaw naton kay baga it at pagkita ira kay mga ubos la, ha. It aton siyahan, hibaro kita pagrespeto. Pag pinara ka, para! Pag sumiring nga, pakita daw, "Sir, ma'am, it imo lisensya." Ipakita. Waray man problema. Kon waray ka problema. Kon expire na it im lisensya, amo iton, magdihimo ka damo it im baga arte, makig-inaway ka, kon ano-ano, biro-video, baga pagharas-haras, ayaw hiton. Kay it mga tawo yana, tag-urusa na hin cellphone, danay nga tagduruha pa. Kon binidyohay na la, pakadi kamo ha, kay binidyohay kita. Ay, kamo pagpapadara iton iyo, baga mga duro na it iyo ka baga mga kuan, ha? Ay, baga mga kakapot-kapot niyo hin cellphone nga may camera, baga niyo huna nga mag-isog-isogan na kamo. Kada na la, ano, bibidyohon. Bisan hiya it may sala, hiya pa it mabidyo. In kadako nim nga bulays. Ha? Sige. Looking for a trusted publication partner? San Juanico Balita Weekly accepts all kinds of publication requirements, such as city and municipal ordinances, civil registrar documents, school publications, and all your publication needs. We are located at Door 1, second floor, Tacloban City Convention Center, Real Street, Tacloban City, Philippines. Contact us at 0936 996 0357 or email to evjuanicosan@gmail.com. It pays to advertise. San Juanico Balita, your weekly community newspaper.